Amalawi kulingino kulingi kumabenya kumabetsera kulingi lakaya lilongwe kulingi kumzuzumbwa nyeto kulingi nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odeja Yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kuburi yani Oh kulinji Digudalila inu Oguliji Amalawi kulingi no kulingi kumabenya kumabetsera kulingi lakaya lilongwe kulingi kumzuzumbwa nyeto kulingi nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odeja shirugu goju yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji ino ndine tisangalale komanso tikondweremo tangosala ndi masiku 28 kuti amalawi akaponye ndithu voti yawo komano zikuoneka kuti nkhani ya ziwawa pandale sikutileke yayi mdziko muno zikuchitikabe tu izizi kodi amene angathetse ziwawa pandale pofika tsiku la lero anthu ambiri ayankhula amabungwe alankhula pakanema anthu alankhula pawailesi pano anthu alankhula ndipo mu programu itakhala tikukambirana ndi adindo osiyanasiyana kodi amene ali ndi udindo othetsa ziwawa pandale ndi ndani? Lero tikhale tikufunsa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo andale komanso apolisi pa nkhani yokhudzana ndi zimene akuchitapo pofika tsiku la lero maka poonetsetsa kuti ziwawa pandale zafika ndithu pamapeto mdziko lino la Malawi. Komanso kumbukirani kuti masiku awiri apitawa zinamveka kuti mu boma la Kasungu kunachitika ndithu ziwawa kumeneko modzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP amachitisa msonkhano kumeneko ndipo anthu ena akuti anawaponya miyala akuchititsa msonkhano kumeneko. Kodi pofika tsiku la lero pachitika zotani? Ine ndileya malekano ndiye monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent Mphongolo? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inetu ndadzuka bwino. Zikomo. Komanso mu programu iyi tikhale ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress amene wandi Ken Msonda. Komanso tikhale ndi mneneri wa polisi mdziko lino amene ndi Peter Kalaya. Ndikupempheni kuti musatalikire mukhale ndithu pamenepo. Komanso mkatikati mwa programu iyi nthawi zonse mmene tichitira muja tikhale ndithu ndi atolankhani athu kuchokera mzigawo zonse, chigawo chapakati, chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto kucheza ndi amalawi osiyanasiyana kuti kodi amalawi kumeneko akutinji pa nkhani ndithu imeneyi ya ziwawa. Programu yathu ya lero akutipasira ndithu ndi a bungwe la Oxfam. Ndiye kuyamba programu yathu tikulandireni Ken Msonda. Mwadzuka bwanji? Aileya ndadzuka kwambiri komanso Innocent kumene kuthokoza kuti mwadzuka bwino ambuye alemekezeke watikomera mtima taonanso kuwala kwa dzuwa kaya kumene mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Tithokoza kumwamba tiyamika kumwamba ndithu usiku ndi wautali. Koma ndiye di makamaka
timafuna tumutiyambire program yathuyi kuti fotokozera ndithu zimene zinachitika ku Kasungu. Tamva kuti masiku awiri apitawo mkulu wa chipani cha Malawi Congress Party komanso amene ali nduna ya zachuma kukhanga tamachitisa msonkhano kumeneko nde anachitiridwa chipongwe. Tatifotokozereni makamaka kuti zinakhala bwanji komanso munaliko Akeni Msonda? Poyambirira ndingoyankha msangani nalipo. Ndithokozelera mwabweretsa topic yabwino kwambiri komanso ndikuyamikireni leya mwayamba bwino kwambiri ndipo ndinacho chiyembekezo ndi chikhulupiriro kuti apa tiuzana zoona. Vuto limene tili nalo mdziko lathu la Malawi timakonda kunamizana, choonadi timachidziwa koma timakhala pa boza dala mwina pa zifukwa zosiyana-siyana, wena mwina chifukwa chakusaziwa, wena mwina chifukwa chongofuna kuti atchuke pandale, wena mwina chifukwa chakuti angopangapo zina, mwina wena pofuna kutengapo kuti atezepo ndalama. Vuto limene tili nalo Malawi muno, koma ndikuyamikireni leya sikuti ndikungofuna kukupopani mwayiwo wabwino kwambiri nkhani ndipo mwayamba topic yabwino. Ndiyankhe za ku Kasungu. Malawi muno panopo tangofika kukhala mtundu okonda boza. Ndife anthu amene timakonda kwambiri boza ndipo zimvetsa chisoni. Boza li panopo lafalikira kwa wina aliyense, ophunzira wosaphunzira, timakonda kupanga create fake news, timakonda kuonjezera, timakonda kunena mosinjirira, sitimanira nkhani monga mmene yachitikira. Kotero kuti ameki akudandaula kuti pamene tikupita kuchisankhochi pepana Akeni Msonda chifukwa cha nthawi mwina ndizikhala ngati ndikudulani chifukwa chokuti nthawi yathu imakhala yochepa, ndimaona ngati we should just go straight to the point. Tatifotokozereni kuti ku Kasungu kunachitika zotani. Zimene zalembedwa ndi mtolankhani wa Zodiac ndi zimene anthu mukunenanu sizoona. Ansonda nenani zoona inuyo musachule anthu ena mungonena zoona. Musachule mawayilesi ena tikambeno zapa times pano komanso mutifotokozere zoona zenizeni zimene zachitika. Vuto tizalo Malawi yo chifukwa simafuna kumva zoona. Khali mukunena ino simunalemba times yachokera ku Zodiac. Tafotokozani zoona zimene mukudziwa Ansonda ndi zotani. Zoona zimene mukudziwa nisana kuzeni zoonazo ndikuuzeni zoona zache. Ine nali pompo. Msonkhano unachitidwa ndipo onse oyankhula anayankhula. Tinachoka pamene po bwino ndipo titachoka titayenda kantunda ndi pamene ndinalandira ine foni ndi mtolankhani wa Zodiac zimufuna kukane ndekukana zoona kumene fasi mumva zenye singuza chitika. Ansonda chifukwa cha malamulo athu autolankhani eti sitingana kambeza wayilesina mwina muzingotchula kuti mtolankhani malamulo anu akhale apo. Malamulo anu wasiye na autolankhani. Ansonda silengasiye malamulo autolankhani mwina muda mango ndayimbiridwa foni ndi mtolankhani osachula anthu ena. Don't want to create media war. Chabwino ndende kuuzeni zimene nyo mukumva zimene zikuyembedwazo ndizaboza. Tinachoka pa msonkhano bwino tinyana mukanda nduna bwino ndipo titachoka titaenda mtunda nalandira foni kuti kuno pamene mwachokamo wabwera anthu akupanga chipongwe akumenya azimayi ndi anthu amene asala pano. Ndikuti anthu amene achokera kuti ati sitikudziwa ndina kuti odikirani kayi ndifufuze. Ndeni ndinayimba foni kwa anthu awiri atatu akuderako kuti mene ife tachokamo ati kumene kupanga za chipongwe chachitika ndi chani. Ndi anthu anatuza kuti kuno kuli amene akuyima wa independent akupanga sponsor ndi DBV. Anthu amene abwera kuno atumidwa ndi wa independent ndi DBV ndi amene akupanga chipongwe. Pala azimayi ena amene adakalipo mpano, pali anthu ena amene adakalipo mpano, amenewa ndi amene akuamenya anthuwa akulandira zinthu ndekwabwera apolisi kuthamangisa anthuwa. Ife titachoka ndipo ine ndinawuza anduna kuti anduna pamene tachoka paja akuti pali zipolowe, iwo sakufuna niso ndandira kuti pali zipolowe, akuti amene anapanga zipolowe kumeneku kukuyima ma independent kaenda awiri kaenda atatu, mmodzi mwa ma independent akuchita support ndi DBV ndi anatuma anthu kapanga chipongwe pamenepo ndi DBV.
anduna anachoka bwino ife nachoka bwino ine nali kumbuyo kwa anduna ndipo pochokapo even popita ndinali kumbuyo kwa Galimoto imene amaendera anduna sana chilo chipongwe koma mugana misamba michezo kula anduna anathamangisidwa Ansonda analipo anathamangisidwa guest of honor chikakatazi anathamangisidwa ndipo tumatitisa chule koma nkhani sinaelewe ngati at times nkhani yalembedwa ndipo mukuikoka ngati kuti nzoona ndanena kuti malayi muno timakonda boza pansonkhano wonse leya ndamene mukutimvera innocent pansonkhano wonse kaya wachalichi kaya wandale mukamalisa mukachokapo zochitika kumbuyo inu simumaziziwa ndiye zina zikachitika inu mutachoka musamuonjezere ayi zimene zachitika ku Kasungu South kwa Nkate ifeyo ndanduna sitimaziziwa chifukwa titachokapo bwino so pansonkhano wonse pamachitika chimpirikidini mutachokapo ndipo sizachilendo kandi wachalichi kandi wa inu yetu lankhani mukamapanga nsonkhano yanu mukachoka kumbuyo kumakhala zina zochitika ndipo olemba Ansonda mukufotokoza kwanu mufuna kutiuza kuti ziwawazo zinachitika koma zinachitika mutamaliza msonkhano mbuyo mwanu ndi pamene kumachitika ziwawa sichoncho titachoka and imene ndi version muitenge tachoka bwino inu ndakutumizirani mapicture ni mavideo panali tichina ntindi cha anthu panali china Kasungu ndi home ground ya MCB and kwa Santeko ndi home ground ya Chichola kumene kwa Chichola amakonda palibe munthu angapange chipongwe Chichola Kasungu osateka kwa Santeko Kasungu South osateka ndakutumizirani ngati sina kutumizira na lea inu ndakutumizirani zulo china ntindi chinali pamene bondana angalibe tima ukasokoleza sonkana nde mwati ndi ku home ground kwa Chichola izi mukutchula chipani chinazi zachokera pati Ansonda ndikuti tachoka tugula anthu lachokapo olo tima video timene mugana muona kuti anthu amene akuthamangisana pamenepo ndi anthu ochepa kwambiri tachokapo achipani achoka anthu ambiri achokapo suri zinachitika ndi media zitangochoka chifukwa tinaita mtunda kuchoka pa Santhe tanofu main road yansewo wa bypass kukafika ku Nkate kumene timaonga sonkhano ndi mtundu wa 15 if not 20 kilometers and sewu ngoipa timaenda pang'ono tinachita choka after maybe 30 minutes sonkhano uti timamaliza ma 5:30 kapena to 6 chabwino kanyima katayamba ndipo nena napempha tolankhana amene analipo kuti mufuna mupange 1 to 1 ndi anduna kuti mwafike mafuso anagana tolankhana ndipo kuti akwada makamera sachita capture tizipita tachoka bwino leya bwino amvongolo so Ansonda zokuti nkhondo imene inali kumeneko ndi ya chipani cha MCP ndi MCP zimene zinu mutipo bwa ndiboza lankukuniza kumeneko kulima independent candidate awini mufufuze kulima independent candidate awini akuti amene anatuma chipolo echo ndi AGDP amene akunsapota Ansonda ndimafuna ndiyesese kuti nkhani tikambe mmene ilili komanso kubwera kwa pano ndinafotokoza kuti programu iyi akutipasira ndi abungwe la Oxfam ndi cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti sipakuchitika ziwawa pandale ndipo osachedwa pompa tibwerenso kupitirira kukambirana nkhani zinenedwe mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu oyankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warwick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Chabwino ndi mmene ndinafotokozera muja kuti programu iyi akutipatsira ndi abungwe la Oxfam. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nthawi ino ya zisankho sipakuchitika ndithu ziwawa pandale. Wamva amene afotokozera Amsonda. Ndiye mwina tinene kuti kaya ziwawazo akuti anayambitsa ndi ndani tinene kuti ziwawa pandale takhala tikunena kuti sizofunikira regardless kaya kuti zachitikira kumpoto kaya kumwera kaya pakati kaya ndi amati mgodi wachani koma ziwawa pandale akuti sizofunikira. Iwe mawu ako ndi otani potengera ndi mmene afotokozera Amsonda za nkhani.
Ndimafanene kuti mwina poyambirira tinene kuti ife program chomwe tikupangira ndi nkhani yokhudza ziwawa pandale. Mmene afotokozera kale kuti tikuyankhula motsutsana ndi ziwawa pandale nthawi imene anthu akupanga misonkhano yokopa anthu. Ansonda afotokoza chiwawa chinachitika. Komano mwina nkhani yaikulu imene akupanga iwowa mwina ndi mneneri mneneri ndi wachiwiri kwa mneneri wa MCP mwina akupanga dispute kwambiri kuti ndi MCP versus MCP. I think that is not our interest. Our interest is a political violence. Kodi political violence ndi yabwino anthu akamapanga misonkhano ndikumaita ndale kazina khalisi zinaitika ku Kasungu, zachitika kandi ku Thyolo, zachitika ku Mulanje, zachitika ku Mzimba, zachitika ku Rumpi, zimayenerabe kukhala kuti anthu ayankhulepo kupanga condemn a political violence. So it doesn't matter akuti anayambitsa ndi nani, it doesn't matter kuti zachitikira kuti, it doesn't matter kuti msonkhano unachitika unatha zonse zinaenda bwinobwino kaya zimachitika msonkhano utatha. Ifeyo we speaking against political violence ndi chimene tikudana nacho. Malawi sakukondwera kuti anthu azipangirana mchitidwe wantopola mwanjira ina iliyonse chifukwa chakuti akusempana pa nkhani za ndale, kaya ndi independent kaya ndi wachipani chanji. Ngati simunavane pa ndale, semphanani pa mfundo, osati kutenga miyala kuyatsa moto, paziphulika matiye gasi kuyatsa matayala. Zinthu ngati zimenezozo ndi zomwe zili zosafunikira. So ansonda avomereza kuti chiwawa chinachitika. Iwo atapita galimoto zawo zitaenda 30 minutes away, zimenezozo afotokoza. Koma nkhani imene tikutsutsana nayo nopanopa ndi ya political violence. Ndiye posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana. Zikuoneka kuti akonzeka ndithu onse kulilongwe kumachinga uko komanso ku chigawo chakumpoto. Ndiye posachedwa pompa tikhale tikulankhulana ndi atolankhani athu kuti timve kuti kodi kumeneko amalawi akuti pochani. Again Nsonda, ine ndimakukhulupirirani kuti ndinu munthu onena chilungamo. Ndakuthokozani Leya, ndipo ndibwereze nkhani mwabweresa topic yabwino kwambiri. Komano munapereka kesi scenario ya ku Kasungu ndeni malongosola. Koma ndithokoze mmene mwanenera mfongolo komanso inarea topic ndi ziwawa. Kazachitika kasisi nachitike koma voti munapereka case study ndeni mapanga clear pa case study ya ku Kasungu yo. Koma topic ndi yabwino. Tinalankhulapo mbuyomo ndi anthu angapo pa nkhani zokhuzana ziwawa zomwezi. Koma nkhani imene imavuta kwambiri ndi imene andale mumachita kuti tithane nazo nkhani za ziwawa, kupangana blame. Kuti iyayi izi achita ndi akuti, izi achita ndi achipani chakuti, izi achita ndi achipani chakuti. Mwina izi mumapanga chifukwa chani anthu andale kuti pakachitika ziwawa kumapangana blame kuti iyayi achita ndi achipani chakuti, kuti mwina tipite patsogolo tione kuti nkuthana nazo bwanji ziwawazi. Poyambirira Leya ndi amene mukutimvera ziwawa si zabwino. Kulikonse kumene kuli munthu, unfortunately umunthu ngovuta kwambiri. Pano chifukwa tikupita kuzisankho tukugwira ziwawa pandale. Chifukwa tikupita kuzisankho. Koma tinene zoona ziwawa zimapezeka paliponse pamene pali zisankho. Kuchalichi, kumpingo, kumzikiti, anthu amamenyana. Inunso atolankhani mukamapanga misonkhano yanu mmasusana pamakhala ziwawa. Paliponse pamene pali munthu mukasemphana maganizo pamakhala ziwawa. Ndipo si bwino kuti mukasemphana maganizo pazikhala ziwawa. Olo pabanja akasemphana anthu amamenyana pamakhala ziwawa. Kaya mukulimbirana munda, mukulimbirana ufumu, mukangosemphana maganizo anthu pamakhala ziwawa. Tinene zoona ziwawa Ansonda timafuna muchite chindunji kuyankha chindunji chakuti apa kwachitika ziwawa tufuna tiyang'ane kupita chitsogolo. Ndendi mafusa kuti izi zimene zachitika ku Kasungu inu mukufotokoza pano mukupanga blame chipani china, koma ife kufufuza kwathu mtolankhani wathunso chakomwe kwananazo kuti izi zayambika within the camp. Ndendi mafusa kuti kodi ndi chifukwa chani mwina andale titadziwa kuti pakachitika ziwawa zotere mumayamba kukankhira chipani china kuti yayi achita ndi achipani chakuti, achita ndi achipani chakuti. Chifukwa chani mmachita izi? Ndio munthu palibe munthu amene amavomera akapanga ziwawa. Palibe munthu mumapanga blame winner. Iwewe wayambisa ziwawa umapanga blame winner.
zimenezo ndi vuto la umunthu sipandale poka nchimene ndakupasani example twaleya amphongolo ndiwo onse amene kutimvera kuti ziwawazi ndi umunthu umene umatisowa tonse tapangapo blame ziwawa a president athu his excellency Dr. Lazarus Makasi Chakwera amanena tsiku ndi tsiku tiye ndikhale anthu amtendere koma ziwawazi zimabwera chifukwa cha machitidwe athu ifeyo mayankhulidwe athu mmene feti mayankhulira zochita zathu pala tsogoleri ena muno mu Malawi akayima nkumayankhula amapanga incite violence ali mukudziwa zimenezo mtsogoleri ngati angaime pa chungu kuna ndikufinyani ndikunyenyani simukunditeteza zimene zimapanga incite violence ndio kupangana blame ku sinkhani ndi umunthu akamenyana kuchalicha amapangana blame anandipula ndi wakuti akamenyana kunzikiti pa ziwawa amapangana blame ziwawa zisizabwino timapangana blame chifukwa chosowa umunthu umayambisa we ziwawa ndikupanga blame wina adpp posaidwa apa anaucha magalimoto wawo kwa ukuchani kuchani akukapanga sonkhano akaucha kwa galimoto ndikupanga blame wina Kenny Nsonda ine kumachitika timapangana blame ansonda mwina pano pazi kumavuta kuti mukumabweretsa nkhani zonena kuti tilibe nazo umboni anthu amene mukuwatchulawo sangazipange defend okha mupange stiki inde ndinu andale komano ifeso ansonda Ansonda tipite kaye kwatola nkhani athu azikuoneka kuti ali ready timva Malawi kuti ndikupanga blame wina pandani ndio kuti kukasungu mwapanga nokha ndikupanga blame ena ndikukuza kuti ziwawa timapanga toka andale fe ndikupanga blame wina yankhani funso la ndio kuti za ukasunguzi mwapanga inuyo ndikundemu kupanga blame ena afufuze ndikukuza kuti za ukasunguzi mufufuze ife tinachoka bwino mukoka nkhani timvekaye Ansonda timvekaye kuchokera kwatola nkhani athu mwadzuka bwanji Blessings Tambala ndadzuka bwino kaiweyo ndadzuka bwino ndithu tiyambe kaye ndi Blessings kenako tibwera kwa iwe wezi kulilongwe. Okay. Blessings tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino yeye ndathokoza chifukwa chatipasampata kuno kumachinga kuti timve maganizo a Malawi kuno choyambirira ndi anthu angapo amene akhala apereka maganizo awo pa nkhani imene tikudziwe ndine Mr. Felix Rajabu pa 4 ways paliwonde chabwino nkhani mwayimva nkhani ya ziwawa sizikutileke kuno mwina mukuona kuti tingatani kuti tithethe ziwawa komanso kuti ndi udindo wa ndani udindo othetsa ziwawa ndi waife imangofunika ndikuolerana vanthu hayi imene mwina makepa wena akakuchita msonkhano inunso mulingizano zimene machita inunso izafika nthawi yani yoti mupange zanu sibwino kwasi kuonesa anzano pena kupanga zina koma izizi zachitika chifukwa kuti usazilekerera zinthu akakati kuti atsogoleri akhala kumazilekerera zinthu pa anthu amene amapanga zimene zija amachita kutumidwa ndi atsogoleri ndichoto chabwino atiliso ndiyena apa amene tikhale tikumva maganizo awo mwina tikudziweni dzina lani ine ndi Adam John pano pa 4 ways nkhani mwayimva maganizo ano ndotani maganizo athu ifeyo ziwawa zikumachitika chifukwa choti ndi usogoleri wokuti anthu akamachitira msonkhano anthu aja mwina akumachita kutumidwa ndi atsogoleri kuti pitani kumene koko ndi ntchito umene amene amalekera kwambiri mwina ndi azachitetezo ndi amene amakhala kusekerera kwa amene aja ndi amene amakhala ndi chitetezo chothetsa yani chothetsa chiwawa pa misonkhano komanso ndi mwina mwase tumachitika chiwawa chifukwa ndi mausogoleri amene ali mwina ulamuliro umene ulipo mwina anthu samasangalalawo ndi chifukwa chake amangopanga ziwawa kwa zimene zozo zimachitika chete chabwino tili ndomaliza apa atimveso maganizo awo tikudziweni ndino Mr. President kamuti nkhani mwayimva nkhani ndayimva koma tikaonesesa kwambiri ziwawa zikumachitika chifukwa cha ulamuliro umene ulipo lese tione kuti no MCP akupangisa msonkhano munatenga magalimoto akupangisa msonkhano kwa anthu amene zikumativuta makamaka ifeyo anthu tino zochita zathu zochepa komanso tikupangidwa ntchito yayikulu koma ndalama ija tikayilandira ikumakhala kuti ndalama ija yopanda ntchito ndeti tikaongezenika zimene ija kumati no akupangisa nda president
kumene zizi IMCP ndedzikaona sa IMCP sakapangisa sonkhano sokuti satingiso zigoliso kwenjikena ndidi kumakhala kuno mutima yathu ndiukuti tikumangoti bwana tingoti tingokugenda magalimoto abwerere zizisacheka chabwino awo ndi maganizo awo ndithu anthu akuno kumachinga amene alankhulapo pa nkhani imene ileya. Ndathokoza kwambiri Blessings, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wezi Gausi wadzuka bwanji ku Lilongwe? Adzuka bwino simuzoza kuti kublancha kwa chamanje. Kunotu kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko ku Lilongwe. Ine pano ndili katikati mwanzo kuiza wa area 23 ndeni mafuna kuti ndichezeko ndi amene alola kuti tikhoza kucheza mtsiku la lero ndipo iwowa tisanayambe kucheza nawo azitchula dzina lawo komanso kuti pa program imeneyi amva zotani. Tikudziweni bambo komanso mwadzuka bwanji? ndadzuka bwino. Dzina lija ndi ndani? Dzina langa ndinepo panda kuno kwelera 23 kufika. Nkhani itu tukambirana ababa ndiyo kuza ziwawa zandale zomwe zikupitirira kuchitika mdziko muno. Mabungwe komanso ameke anakamba ndithu kudzudzula mchitidwe umenewu koma zinthu zimenezi sizikutha. Mufuna kuti pamene pakhota njira wanyani ndi basi. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri chifukwa ili magawo onse andale ndi anthu amudzife chifukwa kupanga zimenezi anthu ambiri amapangira chifukwa mwina andale amapasa ndalama ndi akumapanga ndiye kutesa chidwe umenewu mafunika apolisi atengepo gawo lawo agwire ntchito bwinobwino asatengere mwakatangale kapena kuti uyo akulamulira wakutani maganizo ane ndi amenewo. Palitu sotu anthu amene Mulungu wafotokozera kuti amakhala mu mzinda ukuona kuti anthu udindo wawo ndi otani ngati iwe mwini pofuna kuthana ndi ziwawa chifukwa ziwawa sizimamanga tali pambiri ziwawa zimapasula. Anthu udindo wawo kwambiri tingathongoti kitati chitsogole chikondi zinthu zingathoyenda bwino. Zinthu zikathoyenda bwino ifo tikakondana tinofengata amalawi sitingamagendana ifogendana kuja tikumaononga zinthu tikuononga ndalama amene pachosauka kale mapezeka tikuphwanya zinthu zosakhala bwino. Nkhani ya zipani kuona zokuti andale akhalire limodzi mwanji nyengo imene ya kampeni pamene kukhonzera chisankho pofuna kuthetsa ziwawa zimenezi. Andale aina kukhala pasi ndithu ndikukambirana ndachinyamatawo wauza bwinobwino kuti samakuveke ndi zinthu zonkupasidwa chabe chifukwa chinyamata ambiri zomwe amapangira zimenezi ndikusowa kwa ndalama nanga ndalama beza kuti kusowa kwa ndalama chifukwa anyamata ambiri amapezeka andala akangobwera papa ndalama panganizi kwaja nikuita adi kumakagenda kutani mapeto ake akumamangidwa ndiwo andalewo samangidwaso yayo. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Amene wotu ndi amene ndinali nawo kuti ticheze nawo mu program yathu ya lero. Chabwino tathokoza kwambiri Wezi, tsiku labwino. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Lea? Wadzuka bwanji? Imamu wali Bernard sanalowe kale. Oh, okay. Imam, yes, Imamu wadzuka bwanji? Chabwino ine ndadzuka bwino kumene kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino apa ndi amalawi awiri amene ndapeza musika wa Deja. Choyamba tikudziwe nzeni. Ine jamba ndinepita. Chabwino kadi ndi imene mwayimva kukambidwa iyi. Inu mulipo bwanji pa nkhani ya ziwawa babandale. Nkhani imene ndiyoti tingapewe ndiseka chinyamata chifukwa kuti munthawi imene akubwera andale kukatiuza kuti tiyeni mukapange muchite kusonkhana mukamongeze wawo zinthu zoti zimakhala zoyipa kwambiri kwa ife achinyamata chifukwa kuti timakopeka ndi ndalama zimene zimatithandiza kuti fedi onongeke pa ntchito imene imachitika ya ndale koma ife ngati tingapewe zinthu zimene zizi timaona ngati kuti tikhoza kuthandizika zinthu zina zoti tikanatha kupanga msiku imene lolo. Ndi chifukwa chani andale amakugwiritsani achinyamata ngati nyambo? Ndimaona ngati iwo nimene amaganizira mu nthawi ya masamu amene amachitira chifukwa amaona ngati kuti ife akatitenga achinyamata kuti ikapange zinthu zimenezi amaona kwa iwo ziyapindulira koma kwa ife timakhala kuti tikuperekeka kupita chitsogolo mwina vuto limene nkuthetsedwa bwanji pala nkhangati langonagona. Chokufunika kuti ife tingopewa tisazitengere zimenezi. Chabwino apaso ndicheze ndi achiwiri tikudziweni dzina. Ndi Kasawala kuno kumsika Kidete. Chabwino nkhani imene kambira payi mwayitsata kuyambira pachiyambi ino ndemanga yanu ndiyotani? Nkhani ili ndionena kuti
kwambiri amene amapangitsa ziwawa amatsogolera ndi andale. Chwa andale amapanga mahandout, amatenga ndalama amapereka kwa anthu kuti akasokoneze misonkhano ina. Zimene zimapangitsa kwambiri. Andale watachita avoid kupereka drama. Tikupangitsa kuti mahandout amene kuchita avoid mahandout kupangitsa kuti kutothandizira kuti ziwawa zisamakhale kupatali. Zomavuta pati kuti andale wakabwera ndi kuwakanira kuti yayi izi ayipo. Drama zikakani. Achinyamata akuzunzika, drama zikuvuta, tenga munthu akupatsidwa drama kuti akapange ziwawa. Kwachovuta kwa drama anthu amalandira kuti akapange ziwawa. Inu nkuona kwanu kuti limene tingalithetsa bwanji mdziko muno. Kuti lichelo kuti atsogoleri apewe mahandout. Asamapereke drama kwa achinyamata zomwe zikuthandizira kuti ziwawa zichitike. Mdziko kwambiri. Leya umo ndimene ndachizira ndi anthu awiri amenewa kuno kudedza. Chabwino ndathokoza kwambiri Imam, ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Leya ndadzuka bwino ka kumeneko. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Uli ku Mzuzu? Apapa ndili katikati mwa mzinda umenewo. Chapena pake pati palanki ya mtenga otuwa ndi matakishena opita ku Mzimba. Chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino choyamba tikutwe tiyambire kumeneko. Ine ndi Daniel Msowa Pili. Ngandi imene muti bwanji kunja kwacha. Kampeni atenda koma ndizowawa zisina tenda kuti. Aina ndi aboma wa kuzichitete. Kwa hiyo akatongotairira ndoti anthu apha azipana azitara zopa kupita kusongana zisakhala bwino. Ndemkuona chomwe chomwe kitsazi wazimene zichani kwambiri. Ziwawa zimene zipanga chikwa boma siliyenda bwino. Zinthu zizakwera ndenda kakanga takuyanazo atanazonso chikhulupiriro athu. Nde kwera kwa zinthu ndiziwa zogwirizana pamene chifukwa chake ndinena kwera kwa zinthu chifukwa zinthu anthu akupita kusongano amene andikatako nthawi yathu zinthu kuli bwino tigwire gaji anthu opita kusongano achapeza akumenya nokhaokha chifukwa cha zinthu momwe zilili like zomwe anena nduna amateka kunapita ziwawa kasungu kuti uku kunati home ground ya MCB iwa kuna okhaso anena kuti nda DPP ngateke bwanji zimene zoti home ground ya MCB yo kuvezekesa DPP auja uli independent akupanga sponsor DPP zokwirizana nazo ali zero pamene zero palibe chifukwa ila zinthu sizikuyenda bwino bomali anthu avomereza zawalepera achita zawo kwambiri timalize ndimo kwambiri ine ndine Augustine Faro Jere kani ndikuiona mbali ziwiri ndine na mwachidule kwa nthawi choyambirira zodandaulisa kuti kufika mpaka lero tumene nabe bandali la izi sizokhala bwino yana mu 1994 ati 1993 tinavotera zipani zambiri mdzikomo soyeza kuti tili ndi ufulu munthu aliyense asankhe chipani chimene akufuna kumtima kwake ndengati wina ndi MCP wina ndi wa DDP wina ndi wa UTF tisanamenyani chifukwa aliyense ndi chisankho chake wina napanga zingati kumpira wina ndi wa Bullets wina wa Wanderers wina wa Silver aliyense ndi mene anasankhira ndesi chifukwa kuti wina koti wavala makaka MCP timmenye wina wavala makaka DDP timmenye ndikuti democracy inavota 1993 ja situvibisa chita chamemba 2 ndipite kwa walemekezeka Nsonda zimene nina zonena kuti kumalo kunali zowawa okanena kuti kunali ya independent awiri amene akuyimira independent kumaso okhaso wanena kuti yayi atipinda amene amenyana we don't understand kuti what is he talking about chifukwa ngati kunali ya independent awiri amene akwaziwa iwowo kuti akuyimira pandifango how come unena za DPP we don't know what he's talking about chifukwa atipinda kunalibeko na independent ndi MCP sono aleke kupanga ataki zipani zina zimene kuleko kulibeko koma apange ataki amene akuziwa kuti anaja anapanga zowawa kumeneko chomaliza ndipemphe ina times program iyi ndiyabwino kwambiri muonezere nthawi imatichepera kwambiri tiyankhula mapuma panopo muti yankhulire mfundo zofunika bwinobwino mosasa modeka tikuyephera chipera nthawi koma muonezere nthawi atikhale 1 hour 30 minutes kapena 2 hours imene chifukwa program iyi timayikonda kwambiri ndiyabwino aya taunuzana njere zikomo kwambiri aleya ndimene mwamazira jere amazandipempha kutero
tithokoze kwambiri ajere komanso inu Bernard Muhone chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi. Zikomo kwambiri. Akeni Nsonda, mwamva mmene alankhulira Malawi kunjaku, inu mukutipo bwanji? Malawi tu konse amene ayankhula palibe amene walakwisa. Tonse tikugwirizana kuti ziwawa si zabwino. Ndipo ine nakuwuza ndipoyamba Malawi kuti ziwawazi ndi umunthu umatsoni umunthu anyakulena kuti kuyambira mmene tinalira ufulu 1994 kuzafika lero ziwawazi tisikuliza mbalero tuyayi. Ziwawazi kuli konse kumene kumakhala zandale kumakhala ziwawa. Haya ndi muno Malawi kandi kunja kwa Malawi kuli konse kumakhala ziwawa. Ndipo ale yanda Malawi nakupasani kisanso kuti ngakhale mumadera mwina mukaya kupemphera kaya kuti pamene patisango pamakhala ziwawa. Ziwawa zimachitika chifukwa cha umunthu ena ukusowa kulolerana. Zifuwa zonse tingapereke izi gwero lake na ziwawa ndi kusowa umunthu. Tikakhala ndi umunthu weniweni ukonda dziko kudziwa iwe chimene ukufuna ziwawa sizingachitike. Koma ziwawa zimachitika chosowa umunthu. Ukapanga ziwawazo pakapanga ziwawa umayesesa kubveka chifukwa kwina. Ina ndikuza ngati nakhala mudali ngakayeti. Pale mugana ndipusira kale muno Malawi. Ndikuwauza Malawi zimene zimachitika. Kuli bandare pamakhala ziwawa zimene zimachitika zimene zimakhala sponsored. Ndakuza ndikakusungu. Chabwino Akeni Nsonda. Tawi ena abeka uri mojezere topic yako kwambiri kumatawi zimene mvuka. Bose Malawi chimene mugwelera. Amphongolo. Malawi akutemvera. Timafuna tidziwe Akeni Nsonda apapa timayeneka kukhala ndithu ndi apita Kalaya anatiuza kuti iwowo ajoinako mochedwa 7:25 koma kukhanga titayambira kalekale waimbira foni yawo ndithu sakuyankha. Ndikukhulupirira zokuti apita Kalaya mutsatira programu iyi chonde taonani pa fonipo ndithu mutiyankhe mukufunikira ndithu kuti nanunso ngati apolisi mubwere gawo lanu chifukwa nkhani yothetsa ziwawayi ndi atonse tikukambira napa kuti ndi atonse Malawi apolisi agwire ntchito yawo nawonso azipani agwire ntchito yawo. Ndi apita Kalaya chonde tiyeni ndithu mutatiyankha kuti nanunso ndithu mubwere palainipa. Timafuna tidziwe Akeni Nsonda kuti ngati kuchipani cha MCP mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti anthu sakuchita ziwawa kuchokera kuchipani chanu komanso mwina mukakumana ndi zipani zina pakuchitika ndithu zinthu zabata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuphatikizapo kupanga discipline anthu amene mukudziwa kuti ndi ankatimo koma kuyambitsa ziwawa? Ifetu ngati chipani tiyamike ndi president amene wakhala akuyima poyera ndi kuchita condemn ziwawa. Ngati chipani anyamata athu timauza kuti mu dziko la democracy tiyeni samapangani zipongwe. Example yoziwika imene Amalawi mbiri azayikumbukira ndi zimene zinachitika ku Nzuzu pamene ife timakapanga msonkhano kwina anzathu azipani zina amakapanga msonkhano kwina. Ife ngati anthu olamula tinalipo anthu ambiri tinali gulu la anyamata timapita kukapanga msonkhano kwina tinasemphana munjira ndi anzathu azipani zina amene anali ochepa kwambiri. Chota anyamata tunga discipline tinaweva abale athuwo ndikuwafunira zabwino ndikudusana zimene zili chipani zina zolamulira kuti matisamachule zipani timapange blame koma tiziuzana zoona zimene anapanga anyamata athu ku Nzuzu ku chigawo cha kumpoto. Gulu athu anali ambiri ndikusemphana ndi ena ochepa amene so amakapita kusonkhano kwina tinangowaweva ena kumapita zipani zina zosusa makamaka chipani cha DPP zimene sizingapange pamene pona kakhala nkhondo ena nakafapo. Sono ngati chipani cha Malawi Congress Party tindi mtsogoleri amene even akayima kuyankhula nafe Malawi amatimbikisa mtendere. Koma mukakhala ndi mtsogoleri amene poyima pa msonkhano azikuza nisimukumteteza azikuza ndikunyenyani azikuza ndikufinyani zimene zimapangisa kuti anthu okutsogolerani anyamata akhale aziwawa. Ndipo muno Malawi ngati pali chipani chipanimbikisa ziwawa ndi chipani cha DPP inu mukudziwa tolankhani mamenyedwa imithaya DPP inu mukudziwa Malawi. Kwathu ngati ku MCP timalimbikisa mtendere ndipo anyamata athu ndi anyamata a discipline amene akulimbikisidwa kuti tisamapange ziwawa makamaka nthawi ino pamene tikupita kuzisankho
ife tindanyamata discipline kwa basi Congress itu ndi chipani cha mphamvu chachikulu ansonda zibongo zonse zimene akupanga yena ansonda koma anyamata athu ngokhulupirika anyamata athu nga discipline anyamata athu amamva mwambo ikona malamulo kuchita lero inuyo ndinanena kale umayambiriro kuti timakukhulupirirani mwanenanso nokha kuti mwakhalitsa ndithu pandale komanso osati kupha pandale boka ndine ntchito bado asomaso pano ndimafuna kuzinena zinthu moona mtima komanso takambirana pano kuti palaini pano palibe anzanu a DPP mwina ndifuse fuso ansonda ndifuse fuso nena kuti ansonda ansonda mwakamba kwambiri za DPP political violence mwina kungopanga kondemu ndizosagwira it's a crime anthu kuvulaza anthu ena ndi mlandu umenewo iniyo pakadali pano muli mboma IMCP ukulankhula ndimafuna ku technical atithandize kuti alowetse a Benedicto Kondowe palaini alowetse a Benedicto Kondowe palaini pa zikuoneka kuti ngati bungwe achitaso kafukufuku pa ziwawa ansonda nkhani ya violence it's a crime ndi mlandu umenewo iniyo mulimboma mukuchula anthu a DPP kuti ndi amene amalimbikitsa zimene zizo umenewo ndi mlandu mukupangapo chani munati DPP ndi amene amalimbikitsa zimenezi kupanga ziwawa ndi mlandu muli mboma mukupangapo chani kuti DPP asamapangenso milandu ngati imeneyi mukuwatchulatchula koma chipani cholamula mphongolo sitimalowerapo zochitika ku polisi sitimalowerapo zochitika ku ame ife ngati chipani cholamula tikuyesesa kwauza anthu kuti ndikhale mwamtendere president wathu amayankhula ndakuza ndakhala mundale zakasete zipani zindimaziziwa anthu andikuwadziwa ndikukuzani zimene ndikuziziwa kuti malamulo ngati pali zimene timakonda ageni nsonda ndakhala ndikukufotokozera nageni nsonda mu programu iyi kuti tatiyeni tipewe kutchula zipani zina chifukwa nkhani imene tikukambirana pano mwanena kale ili mufuna mubise chiona ndi mukuchiziwa mwadzuka bwanji a Benedicto Kondowe ndadzuka bwino inuyo mwezi wa bwanji ku Times inenso ndadzuka bwino taona kuti inanunso mwatulutsa statement yopanga kondemu ma violence amene anachitika ku Kasungu inu mwapezapo zotani komanso uthenga wanu ndi utani zikomo kwambiri leya ndakhala ndikumvetsera program yanuyo kuyambira nthawi imene mmayamba tinene kuti pa program ngati iyi pamafunika anthu tiziuzana chilungamo tikudziwa kuti pali ziwawa zimene zipani zosiyana-siyana zikhala zikupanga koma pa ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu pafukufuku wathu komanso kutengera statement imene tatulusa chifukwa tikatulusa statement timakhala kuti tafufuza kuti kodi chinachitika ndi chani ndiye zikhala zodandaulitsa kwambiri kuti lero tichule zipani zina kuti ndi zimene zinapangisa ziwawa sizoona ziwawa zitachitika anthu okha MCP chifukwa cholephera kulolerana ndale zake zikuoneka kuti anthu akufuna ashayinirane so ndi zimene zinapangisa kuti ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu zifike pamene zitafika pachi ndiye ndimamvetsera ona Bumsonda kunena kuti yaya kuchula zipani zina ayi isamapange choncho tikudziwa chilungamo chake ziwawa za Kasungu zinali ziwawa za mbanja la MCP wosati kuti tizine naso anthu ena mwakuti tikhala kuti amalawi tikwanamiza timafuna tisindike pamenepo chifukwa khale statement yathu muona kuti tidanena za inter-party democracy muchipanimo anthu sakufuna kulolerana sakufuna wina aonekere kuti mwina kupanga kampeni kapena kuthandizira kuti chipani tizapambane pa 16 September 2025 nde poyambirira ndimafuna ndike pamene tangosala ndi masiku 28 wokha kuti chisankho chichitike mwina ngati amabungwe mukuona kuti ndi udindo wa ndani kuti ziwawazi zisapitirenso kuchitika chifukwa nkhani itakhala ndithu tikuyikamba kwa nthawi yayitali mwina zipani kuchitirana ndi zipani zina apa mukunena kuti zikuchitika internal
azipani akuyeneka kuchitapo chani nanga anthu wamba kumidziko akuyeneka kuchitaponso chani pothetsa nkhani ya ziwawa pandale? Poyambirira leya tonse tikudziwa kuti ziwawa zambiri zimene zimachitika zimayambitsidwa ndi zipani. Anthu akuchipani kapena kupereka ndalama kwa gulu lina la Malawi kuti akasokoneze. So pakuperera ndithu kuti atsogoleri azipani akhale anthu oyamba kuzuzula komanso kukana mchitidwe umenewo. Komanso ngati pali anthu kuchipaniko chifukwa kuchipaniko kuti masponsors amene amatumiza anthu kuti azikasokoneza. Ndiye ngati atsogoleri aonetsetse kuti masponsors amene akuipisa mbiri ya zipani zawo pali system ya chipani imene ikuthandizira kuti ayankhe kapena pakhale ma-sanctions ena ake. Amalawi tisalole kuvomera kugwiritsidwa ntchito pa nkhani yopititsa patsogolo ziwawa. Ife ngati amabungwe udindo wathu tikulimbikitsa kulolerana mogwira ntchito ndi mafumu ndi anthu ena atsogoleri ena osiyanasiyana amene amapezeka madera akumizi. Chifukwa ziwawa zikapita patsogolo ufulu wovota sungakhalepo ayi chifukwa anthu amakhala ndi mantha poyambirira. Kachiwiri ena amakavotera mtsogoleri chifukwa choopa kuti akadziwa kuti ndavotera wina mwina andimenya. So zinthu zimenezi tisalolera ayi masiku asala wochepa ife tikadakonda kuti atsogoleri andale akhazikike pa mfundo zimene zingakoke Amalawi kuti azavotere imene timati issue based campaign. Zokotukwanizana zilibe phindu chifukwa Amalawi asekuka maso. So azipanga focus kuti kodi ngati tikunena kuti chuma chasokonekera tingapange bwanji ife tikaluwa mboma ndondomeko zimene tili nazo kuti tikakonze chuma ndichati zimene Amalawi akuyembekezera pa nkhani ya campaign. Chabwino Innocent wamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe. I think mwina zimene zikufunika zizikambidwa ndi zinthu ngati zimene zizi ndikuona ngati kuti zipani zonse zomwe zili mdziko muno kuti zibwere zizipanga defend tizilozana dzala tichedwa kuyambira 1994 ka 1993 kufika panopa izi zakhala zikuchitika. Political violence sudi kuchitika akakoyamba yakhale kuchitika koma imakanika kutha chifukwa cha mwina attitude imene akuonesa atsogoleri. Ndipereka chitsanzo ngati Ansonda kunena kuti sakufuna kupanga accept ndikuyamba kusintha akupanga finger pointing kuti ayi vuto ndiyawa pamene popo sitipereka solution. I think imene ayankhulira Kondowe ine I have to agree kunena kuti let's accept we have a problem. Zipani zandale zikupanga address bwanje a problem ineyi hayi a president athu akupanga condemn. Yes, a president akupanga condemn koma zinthu zobe zikupitirira kusonyeza tipena pakebe pali vuto limene lolo Ansonda kuchipani kwawo alipange identify. Zipani zina zotsutsa boma zipangeso identify. Akhale masi ndopanga agree kunena kuti ife we are no longer interested in political violence. Amalawi zizi amakamba mubwereza political violence anatopa nayo simasangalatsa anthu ena akanika wapanga ndale because of amakhani mantha kuti amayi amachita mantha achinyamata amachita mantha anthu amalumala amachita mantha ndikapanga msonkhano ndale mwina anthu akaphulitsa tegas ndikathawa bwanji ndikapanga bwanji. So kuyankhula kumene akuyankhula Akondowe ndikuyankhula kumene kukufunika kuti tidziyankhula muzipani za ndale atola nkhani ngati fe tiziyankhula zimenezi mafumu ndi anthu ena ziyankhula zimenezi political violence lithana nayo. Chabwino apa enanso atumiza uthenga kuti ndale amenewa ndi Malawi so ndithu kuchokera ku dzina lawo of course sanalembe kuchokera ku Kasungu akasalika Kasalika kuti tauzena ndaleyo kuti tatopa ndi ndale zabodza tikufuna ndale zisinthe ndale sikunama mabodza komanso Ansondawo adzikamba zakuchipani kwawo komwe kuli maphokoso. Uthenga ukhangati wapotoka pena pake so sitikufuna kuti ifeso tikhale patsogolo kuyambitsa nkhani za ziwawa. Ansonda mwamva amene ayankhulira a Benedicto Kondowe komanso pakafukufuku amene achita. Timafuna tidziwe kuti ngati kuchipaniko ndinafunsa sofunso ili kuti mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti mamemba alanso amuchipani amene akukhudzidwa ndi nkhani za ziwawa mwina mukuwapanga discipline kuti ndale pa ziwawa zitheretu. Ndisokoze zimene ndanala Kondowe sikoyamba atu kunena iwowo zoti muchipani kapena mdziko muno muzikhala intraparty democracy. Aiza chizungu cha intraparty democracy ndale zolelalana sikoyamba
zaka zikunenedwa kuyambira 1994 mpaka na lero, ndipo siku lomaliza zizinenedwa, ndipo tithokoze kuti wapanga kafukufuku wawo aona kuti ndi lack of intraparty democracy muchipani mwathumu imene ndi vuto la mchipani, ndipo ifeyo mwapezewo apanga kafukufuku nafenso tikupanga kafukufuku sitangokhala athu nafe tifuna tuone kuti kodi chachitika nchiyani. Ndakuwuzani scenario imene inachitika immediately nditafufuza kuti chachitika ndi chani, tachokapo bwinobwino kumbuyo kuno kuli ziwawa ndi pamene amatiuza kuti kuno kuli maindependent candidate awiri atumidwa ndi DPP ndi akondowe tathokoze koma ndibwereze siwoyamba kunena ndipo sikuti ngomaliza. It's lack of intra-party democracy zimene payamba majalere ndi amalawi ndakuwuzani kuti zimapanga boda pa umufu vuto nthawi zonse pakachitika chinthu mulomalawi timapanga blame chipani cholamula, timapanga blame president. Ndikuti kodi kuchipani kwanuko mukupanga kochani? Ngati kuchipani ndakupasani scenario timalimbikisa anyamata athu kuti azikhala anyamata osunga mwambo, koma zimatengera umunthu. Chipani ndi anthu ambiri, singayende kukhomo kwa wina aliyense kukamuza kuti siya sizingatheke. President olomukunena kuti president akupanga kuti amayankhula tsiku ndi tsiku, timapanga blame apolisi sangakwanise. Tilimo anthu muno 22 million, apolisi sangakwanise kuti asungise bata ndi mtendere. Intraparty democracy ndi umunthu. Kuti kodi ifeyo ngati anthu ngati amalawi izi tikukamba sizikuchitika chifukwa kuti andale wasiye sife tokati andale amakapanga ziwawo si andale amatumidwa osakanabwa. So ndi umunthu leya apongolo ndinonse amene mukutimvera vuto ndi umunthu. Ndikuona ndakupasani zisazo kuti ngakhale kwinapo kopemphera kaya kuzikwati kaya kumafumu ngakhale iliyo atolankhani kumakhala kumene it's lack of intra-party democracy kulolerana. So tikalolerana izizi zitha koma ngoti andalewa akupangapo chani, apresident akupangapo chani, kupolisi akupangapo chani, sizitha. Ndibwerezereya ndibwereze apongolo zimene ali nakondowe apanga kafukufuku mugwire line imene ali nakondowe. Lack of intra-party democracy ndimene pali vuto m'malawi munomo, ndipo sikoyamba zaka zikunenedwa kuyambira 1994 intra-party mpaka na lero. Koma zitembesera ngati amalawi umunthu. tikuyamikeni kwambiri Akeni Msonda. Nthawi apa yatithera. Benedicto Kondowe, mawu omaliza tangosala ndi 28 days kuti mdziko muno muchitike chisankho. Mawu omaliza. Zikomo kwambiri leya. Mawu anga omaliza ndi chilimbikiso kunena kuti tonse tili okonzeka kuti tizavote pa 16 September 2025. Ndiye ndikoyenerera kuti tonse tithandizire kuti nkhani zaziwawa zithe komanso tizavote mwabata ndi mtendere, kuti amene angazawine azawine tizavomereze chifukwa chonena kuti zisankho zayenda bwino. Ndi mawu amene mwina ndingatambire amalawi azaka onse amene akumvera. Chabwino tathokoza kwambiri Benedicto Kondowe chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi. Zikomo kwambiri. Innocent, mawu omaliza 30 seconds nthawi ndiye yatithera. Tinene kuti political violence ilibe gawo. Atsogoleri azipani asamapange defend zinthu, azibwera motsutsana nazo zinthuzo ndi kuyankhula ndi anthu amene apanga zimenezi tikhoza kuthana nazo. Omonso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times. Komanso tithokoze kwa inu amene mmatitsatira bwino lino pa tsamba lathu la nchezo la Times 360 Malawi. Ine ndileya Malekano, mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija yena panji nangangani zonyati sasurijani umboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukurijani kulinji tikudalila inu
kulinji